clases sociales, Dios nos dijo a todos, éramos hermanos, pero un pirata que lavó sus manos, pero un pirata que lavó sus manos, el hijo del pueblo, Sonido Colombia, el Rey Colombia. vaya pero pensando. El hijo del pueblo, Sonido Colombia, el Rey Colombia. Un saborcito rico, se llama la cumbia del Benito, la cumbia del Benito. Qué bonito suena lo bonito. Manzana 1, manzana 2.
Un sonido que es famoso, pica a la gente con disco. Tiene la gracia muy honda, que lo hace gozar a la gente. Entre semana y domingo, prepara cotorrear, baila la salsa y la cumbia, muy guaracha y azul. El hijo del pueblo, Sonido Colombia, el rey Colombia. Mira muchacha, yo quiero contigo bailar esta cumbia. Antes que acabe el sonido, quiero cerrar los ojos. Sonido, échale ruido, ahora que estoy yo gozando con una muchacha muy buena que nunca te olvidará. Sonido Colombia. Esa
vamos a quedar sin aliento. ¿Dónde? En ese cuarto de mi mano acariciada